Ille Sebastianus est, praetorianorum dux. His et videtur etiam nunc favorite. Cari et uxoris sunt. Ille mamemur Carna, moechando ita palmes ad Romam fecit. Hic est qui cubiculum nostrum incendet. No. Ducite statim. Pancras, no! Parcite, foedere! Honores polietur! Quid is accidisse crederite. Une postea mensa ut gregarius miles, in castra procul remota missa est, ubi forte ego Stipendia faciebam. In castris ivant Sebastianus, ego, Maximus ipsi, et sex milites veritae, Severus duce. Vero in exilium experabatur, nunquam ire neminem pugnare, nihil facere. Ave nunti, Aurorae, deus iuvenis ortus est. Currus paratos equi Aurorae provolant, ut deum noctis tenebrosam vincant. Oriente deo iuveni suspirant arundines. Oriente deo iuveni canunt aquae. Genus hominum e somno excitatur. Oriente deo iuveni gallus coccineus tumescit. Oriente deo iuveni lilium album odoratum unguentum expirant. Aurorae in luce ille splendidus lapidibus in sacris par auro scintillat, similis rori scintillat in araneo, risus eius lentus mane colore imbuit. Orbis terrarum in pace coniunctus est. Agite, milites! Pugnate! Parcipa! Agite, milites! Pugnate! Sebastian, pugnate! Non pugnabo amplius, quam ob rem alius alium vulneret. Gladium tolle. Nolo! Gladium tolle! Eia, Sebastiani! Tolle, age faci. Quaeris tu malum? Christiani non pugnant. Pugnate. Pugnate! Mihi! Mihi! Antonio! Mihi! Vigila, Iuliani! Adriana! Vigila, Iuliani! Adriana! Oh! Oh! Desine, Antoni! Desine, Antoni! Mater, vide! Maneatur malum abstineas! Bene. Eius Iustinae scelerem caput accipe hanc! Quid mihi age, Iustinae? Quo varis, Adriane, matrem? Li non placet vobiscum ludenti, impositum. Quale eum non dedicas, Antoni? Cupie personae hoc facere semper. Cerite, tutus methanol hanc discat. Pila! Mihi! Ave Deus, aurae solis, terrae et caeli conjuncti sancto auro, pecte capillos tuos radios aureos lucis. In manibus ardent rosae summae voluptatis. Rota volvitur uno giro, ventilata quattuor ventis. Hirundo ab oriente orta est, ortae patent. Corpus tuum, corpus formosum, nudatum, initiatum rebus occultis procedit. Venustas illa choleris discernens, terrarum in orbe prodit. Ave Deus, magnare ignis, venustas tua meum pectum capit. Iustine. Expugnare gladios omnes! Procede! Necasto! Ecce! Videamus. Adriane, ecce! Peius quam puelle, Adriane, nonne vis virgina tantum amidere, aut habes haemorrhoides? Ille Sebastianus, teneo patiens. Enim vero, Severus, canem hodie nocte mitigat. Unum Iovi, duo Baccho, tres Iunoni, quattuor Romulo, quinque Plutoni, sex Veneri, septem Dianae, octo Minervae. Sine ea. Etiam nunc non pugnabo. Hic manebis adeo usque, dum de sententia illia decidas. Sebastiani. Sebastiani. Cave. Iustine, amica cari, faciunt quod libet, formosior est, vera est. Dona Romae! Auxilium! Mensem annum! Okay. Excrementa. Heu, Maxime, ecce. Committite, committite, virgines vestales adversus mulieres Sabinas. Raptum colore praeclaro. Eccum Messalina. Puellae, ignes servate. Si non, per ostium posticum intrabis. Venite amita, Maxime, Agrippina, cauda nigra. Cito transcripto, amita Agrippina. Haec est Boadicea. Illa Messalina nigra insidet. Sex crura, collo nigra mitra, ultra quam satis virginea est, age, Boadicea. Eccam iterum amita. Succubat. Uno, duo, tres. Agrippina! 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 Cuni! Infelix Boadicea. Et nunc, cives Romani, ecce terror orbis tyrannum, Maria domus alba! Tam gravis quam Hannibal, virginum vexillum princeps! O, Iove, est in bracchiis taphus. Sappho illam per stolibus tenet, ista me volve, Sappho! Quis vocare? Puellula? Multum valeris, amita Maxime, Agrippina adolescens. Ma cadaver istum est Hanno, dux mortem sibi ex Carthagine quaerentem. Ordo te vocat, Sebastiane. Ai! Leste est tentator! Ah, tace, Maxime! Tu similis es. Tempus perdimus in morantis solitudine. Diem totum palaestras exercentes. Cum in urbe sum, lupam primam quam video scortabor. Tu optimus eras. Ego ipse didicabor. Sebastiane, Antony, apparatus omponi. Anatocle Christianos? Ita. Caligas memoratus. Antony! Hadriane! Huc advenite! Illuc ferte! Ferte! Fortius ligate! Hadriane, fortius ligate! Fortius, fortius! Veni ad castra. In mare! Edere! In marem porcam aditemus! Quod gaudiemus edere! Quo vadis, Justine? Justine! Quare haec facis? Oculos formosos, oculis es caeruleis. Quid ais? Quae haec est fabula? Capillis eius sunt solis redii. Sebastiane. Corpus aureum est simile aure liquido. Manus eius haec ulcera lenient. Justine, tam formosus es quam sol. Sol me permulcens, et libidinis es turrentes. Iste est Phoebus Apollo, sol Besium, eius urens est. Es insanus, Sebastiane. Cur non fugis? Oportet te vivere, non in solitudine moriari. Forma amplificatur irascandis, ira quam est divina, bonae eius, simili Christis promissis. Me complexitur et corpus crudum mulcet. Cum eo manere volo. Amo. Justine, non intelliges, Rimuldi. Porcina bona est. Possum quotidie porcum edere. Melior quam ab scena solita. Porcina arcet Iudaeos! Illi videntur puennas amare. Ille tergum dolendum habet. Vidae Romae illos cinentes moriari. Care. Non. Debes edere. Nolo. Quam hoc facis? Eum amo. Est vere formosior. Formosior Adonide. Sebastiane. Proxima nocte Severus eum paene interfecit. Quid refert? Uno minus. Stupratum Christianum. In inferno sit. Miserate molles leonibus, inquam. Olim Nero centuplices in crucem agebat, liram auream salens, bene invitandi causa, perquenus eius collucebant faces homines. Ampliore modulo hodie non fit. Ecce Colosseo, structum minimum abhinc 200 annos. Iam non Sartum tectum tuetur, iam vix adhibetur. Ah, quid ludorum exstat? Aliquot sagittarios Syrios defat higos, et cinaedos Graecos cum retibus contra aliquot elephantos ignavos. Anno Leo senex scaberque dormitabat. Ah, cum iuvenis eram, erant aetaem orgia, curilesque ceribellimus Caecilii mille de patroni de silva sacra. Ille solitus spectaculum dare ancellarum, centum per noctem saltantem. Anno proximo homo novus orientalis, Philistinus nomine, fornices omnes Romae ocatus, usque ad Britanniam gelidam iuvenis formosus exquaerebat, ut Satyricon agerat. Quis abhinc 20 annos cogitationi imaginem tam perversam finxisset? Ipse vidi in Olympia. Immensam impensam faciebat, ut terrae tremor fiat. Ad orgia eius multis partibus minora quam 1000. Hic mammam bonam noscitare poterat. Claudia frigida mei gratia florebat. Habitus quandocumque gesti, quanti Mammores e Graecia sumptuosi constabant. Habitus non vero bellabant hunc, vivebant fortes homines. Recordamine Stephanon paedon horrigum magnam. Romae coronam imperatoris altavi. Salvavisni? Ita, post triumphum. Coronam auream mihi dedit. Quod nomen saltationem inditum est? Saltatio solis in aquis. Genetrix! Lupa Christianae! Procax! Stolam sumae canaedae Christianae! Pellice Christianae! Maxime! Rursus ad castra, arma perge! Tu formosus est, et similis deo saltas. Non similis deo, Iustine, sed pro Deo. Severus saltatione tuam complectitur. Ita, complectitur. Abstineas manum ab eum. Ille Christianus. Imperator eum iam punivit. Eum non paenitet. Procedatis. Eius mari Claudii, eh? nobis saltabor. Haec est saltatio, eh? Meretrix Sebastiana, per noctem te centurione saltabant. Hey, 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 hey. Centurio cum iram gravissimo supplicium faceretur, eh? Illum lapidare, da Christiana! Quid vides, Iustine? Testem Candidam. Ecce. Testem ostriae. Potestin eam contingere? Ecce, Sebastiane. Ea est tibi. Quid audis? Audio deos veteres habilis pectoribus suspirare. Et tu? Ita. Gaviam flare et tempestatem magnam. Audio nomen tuum, Sebastiane. Sebastiane, dilectissime Sebastiane. Hoc, ausculta. Audio cantum tam herum quam Lusciniae. Ausculta. Commemorat annos pueriles et voces veteres semi-oblitosque. Audio, sed lalis iam est. Gaviis flarentibus crescit. Quis dare vult? Quis aude? Eius, Iustine? Huc vini, gnathe! Ego! Age, Oedipus! Descende, Maxime! Virgine maxime! Ius! Huc advenite! Huc advenite! Quinque. Septem. 12. Debes mihi dimidium dimensum salis, Claudius. Novem. 10. Au. Tres. Ohe, felix talis, infelix amore, maxime. Tres. Oyes, Hadriane, vinum trade. Minor est ut bibas, non scis quid quivi fibat. Ne te exerce moculum. Antonius tuus te servat. Quamque Cleopatra Antonium habet. Sic! Igitur caveo. Sic aspidis habere potest. Scelus vire, huc, cape. Non scio quare. Tibi ita placente pueri, Antonia? Tu peius graeculo inquam. Certe voluptas est laca, sed desidero Romam et venirem muliebram. Ah, certe Mariamne Morganam memis, de illam mammis immensius et capillis cachinneius. Illam Colosseo. Viro. Post triumphum omnis manipulus in illam interfecit, in illam potest errare. Vinum teterrimum. Eius, Iustine, quid tecum cogitas, eh? Ah, flavum lupum Romae. Ah, vitia corporis occulti fuco. Esto, potionis humo. Ubi est Sebastianus? Est in dormitorio. Sebastiani, veni mecum. Nē, Sebastiani, illi ebrius. Cubiculum meum! Locinum tegere, Sebastian. Christianos, ego polleum, occisce princepsem. Te. Sebastiani. Hoc non impune feres. Miser Severe, putas libidinem tua aquare amorem Dei? Nimio inebrius, impotens tu es. Te pedicamus, Avicenna. Patice, Christianus. Patice. Patice. Pete. Pete scotilium Christianum. Sebastiane, te amo. Sebastiane, vere tu formosus est. Sebastiane, me ama. Tu stulte impotens. Me numquam habebas, me numquam habebis. Numquam! Numquam! Omnes evenite. Sebastiano Marchesi.